Pirthe adang along Environment Day katalon asonsi Chinthong Habai Ingti LP School along setame katalon asai kedengpon. All Assam Gorkha Students Union atum pen Binita Chetri aphan archo ponsi kar pachejengpon. Karbi Anglong Labour Union Dokmoka Branch atum World Environment Day katalondun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Aningkanvang ason thakthaksi pirthe adang along Vosik niphai pho arni World Environment Day katalon asonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency along KSA Chinthong Head Branch keparlo Pinpo Sub Branch atum ahin pen chepatirpi ponsi Habai Ingti LP School along setame thengpi aklim ke-e kesom asai mesen pen dengpon. Lapen bangso asai kedeng along Maiphu Babu Hanse chetongdun, KSA dihin rimbang Bikrom Bey dunkong chunbang lapen Habai Ingti LP School along lo thanbang Sarsing Ingti ahin pen pen jalinsi kopi apotsi World Environment Day katalondun nangkok ma alamthe setame chethan chepajirmipon. Lapen lo kacharli aklim osomar atum aphan setame kevangji arni kosonsi akangtui angdeng an lo kacharlidun pen kachepa-undunji ma alam setame chethan chepajirmipon. Chinthong pen Longkiri Ingti, Karbi Longri Abirta. Ateng pen ladak Habai Ingti LP School along pini nelitum dak Chinthong arupi, mate arupi along Karbi Lo Charli Asong pen patirpi ponsi dak Pinpo arong a-branch pen ladak Habai Ingti LP School along itum World Environment Day katalon ajai mek dengpon. Lason thakthaksi itum aningkanvang ason angthun babu pin pen itum kaiketa mane laso angthun babu jide ye aphan itum dak kedengpon along itum dak Habai Ingti LP School along athanbang atum pen lapen dak osomar atum pen chingki chethan chemum bomlo lapen labangso along dak nelitum chingki chethan bom along penang an akesung dak Habai Ingti LP School along kesung alam dak headmaster lapen dak SMC president pen chenglok alangtum nangthan nangpachinidunsi alangtum kesung alam nelitum aphan nangchethan nangpachinidunlo. British Got Talent 2025 along Karbi Anglong pen Binita Chetri chepatedunsi second runners up anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan chot kali India adet aphan nongme vanpilo. All Assam Gorkha Student Union Karbi Anglong atum pen chepatirpipon along Anti Corruption Youth Power of Assam, AJYCP Karbi Anglong, ACYPA Karbi Anglong ameiphu lapen klemrapet atum pen Binita Chetri ahem an paledamsi archopon. Laso aphi Binita Chetri pen kar pachejengponsi Bokajan Talbalijan pen Karbi Anglong pen Nagaland Dimapur ahoi Lahorijan along an alir alon pen ning karong chipipon. Bangso along AAGSU atum pen bangso akar pachejengpon lake isi rat aphan kachoro kapajirpon pusi pachini. Athe Binita Chetri British Got Talent chepatedun along kenangsot SMS pen voting pidunsi kacherapdun apot rat aphan ta choro parpiklo pusi pachiniponthu. Lasi kevangjilang apor ahut tame rat pen lapuson akerap longbomjilang pusi ning kachepathe alam chepangdakpon. Mesen me-et pensi bangso akar pachejeng asai pachunponlo. আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ গৌৰৱ, অসম কন্যা, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ কাৰ্বিভূমিৰ জীয়ৰী বিনীতা চেত্ৰীয়ে যি বিশ্ব স্তৰৰ যি এক কম্পিটিশ্যনত গৈ পেলাই, প্ৰতিযোগিতাত গৈ পেলাই তৃতীয় স্থান দখল কৰি আহিছে, সেইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে, অসমৰ বাবে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গৌৰৱৰ বিষয় হয়। আমি অতিকৈ গৌৰৱান্বিত যে আমাৰ বোকাজানৰ কন্যাজনীয়ে ইমান সফল কৰি আহিছে। আমি অনাগত দিনত তাইক আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছো, আশাবাদী যে অনাগত দিনত তাই যিটো বিচাৰিছে, যিটো লেভেলত তাই বিশ্বৰ যিটো স্তৰত এতিয়া আছেগে, সেই স্তৰতকৈ আগবাঢ়ি যাওক বুলি আমি আশাবাদী। আমি আজি বিনীতাৰ যি বাসস্থান, তাৰ জেগাৰ পৰা আমি বোকাজান টাউনৰ হৈ পেলাই, গৌতম বস্তি হৈ, লাহৰিজান আদি কৰি আমি আকৌ পুনৰ ঘূৰি যাম তালৈ। আমি পূৰ্বতো দেখিছোঁ যে যেতিয়া তাই ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত যেতিয়া অনুষ্ঠিত হৈছিলে, দুৰ্গা ছাত্ৰ সন্থাৰ তৰফৰ পৰা ভোটিঙৰ কাৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ সহায় বিচাৰিছিলে। আপোনালোকে অনাগত বৰ্ষত আন এগৰাকী বিনীতা চেত্ৰীক উলিয়াই আনিবলৈ আপোনালোকে কেনেধৰণৰ পদক্ষেপ ল'ব? নিশ্চয়, ইয়াত আমাৰ প্ৰতিজনৰে, প্ৰতিজন নাগৰিকৰে ভূমিকা থাকিব লাগিব। কাৰণ কেলে, ভাৰতবৰ্ষত যেতিয়া কোনো এজনে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰি যায় বিশ্ব স্তৰত, তেনেহ'লে আমি প্ৰতিগৰাকীয়ে আমি সজাগ হ'ব লাগে, প্ৰতিগৰাকী নাগৰিকে আমি তেখেতক ছাপোৰ্ট কৰিব লাগে। যিহেতু এইটো আকৌ এটা হৈ গ'ল আপোনাৰ যিটো ৰিয়েলিটি শ্ব' আছিলে, ব্ৰিটেইনৰ, অকল ব্ৰিটেইন অন্তৰ্গত যিখিনি নাগৰিক আছে বা তেখেতসকল তাত বসবাস কৰা ফোন নম্বৰৰ যোগেদিহে ভোটিং কৰিব পাৰে। যদি ভাৰতবৰ্ষৰ যদি ভোট কৰিবলৈ দিয়া হ'লে, অধিকাৰ থকা হ'লে কিন্তু তাই 1 নম্বৰত আহিলেহেঁতেন। সেইটো কিন্তু সঁচা কথা। কাৰণ কেলে আমি দেখি আহিছো যে ভাৰতবৰ্ষৰ তাই প্ৰথম কন্যা যিয়ে ব্ৰিটেইনছ গট টেলেণ্টত ফাইনেললৈকে তাই গৈ পেলাই আগুৱাই যাব পাৰিছে। Chosik niphai pho arni World Environment Day arni pachetongsi Karbi Anglong Labour Union Dokmoka Branch atum pen Dokmoka ahithi angkang along armu pachejengponsi thengpi arong ke-e lapen kapangthir asai dengpon pen rat ameipi sitame dopon. Bangso rat ameipi along aluhi aman pen Chandra Sing Rongpi, meiphu Karbi Anglong Labour Union Central Executive Committee Jona Sing Teron, kongchunbang KALU CEC Bidya Sing Rongpi, founder KALU Robiram Bey, Palm Oil President Mahamaya Cluster Samson Taro, Secretary Palm Oil Mahamaya Cluster Dipen Kro, President Karbi Anglong Labour Union Dokmoka Branch atum chetongdun. Laso amei along Labour Union members atum aphan ku-epak lapen thengpi arong ron. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Lammet News. Labour Union long live! Long live, long live! Thengpi pon Dokmoka lapente nelitum kadokave la langpet pen aphrang la media atum aphan chorolo lapen kurvangthu pajir-iklo. Pini ladak itum India mate pirthe adang along bangso Environment Day kepatalon pon nelitum dak Dokmoka Labour Union pen patirpi ponlo kechengsi ke, lapente pi apotsi nelitum ladak labangso thengpi aklim epon nangkok ma pulo tangte, ahokpet chethan nang pulo tangte kenangsot ilitum along thengpi thengphang ave pulo tangte ilitum ichethe kevang pen chenglok lapente tomon tipli ta avedet asonsi nangmanji lapente arve ta nangmedet asonsi nangmanji. Lasi jasemet ke thengpi thengphang dolo pulo tangte pini ilitum an motor ukan pen chenglok, oxygen pen chenglok, miphun mi-et si ilitum dolongji pu laso an asai dengpon pensi nelitum along tin thengpi aklim iponlo pini Dokmoka town arlo an. Lapen damthu nelitum an town arlo do-an pangthir ponlo lapente karko karthek pangthirdet pen aphi pini nelitum dak Dokmoka bazar arlo, laso abazar arlo alongsi chethan chimum amei nelitum biponlo. Laso chethan chimum amei bipon along pini nelitum masavet Labour Union ahin kepatirpi pon, kepanong pon do, nelitum halaso kepanong pon ke lahenlo je anuttin abangphu aphan nelitum kepanong pipon, thengpi arong lapente ku-epak nelitum pajir pon. Alangtum laso thengpi kedamlo pulo tangte mo non aphi laso mimiru kedoji aphan lapente laso aklim edamlo te mo non aphi kate nini detji pu aphan si pini nelitum alanglitum aphan jasemet pet Forest Department along nelitum dam pen alanglitum nangrapdunlo. Lasi nelitum ahin pen Forest Department aphan ta kurvangthu pajir lapente Central Committee alanglitum Diphu pen sitame masavet nelitum aphan nangrapdunlo, alanglitum Rongphar si thengpi aklim nangpidunlo, laso abang Rongphar sita nelitum abangphutin aphan pi pajirdunlonglo. Lasi ning kangsam lapente ning klarsap nelitum chethan chimum pon pensi kosonsi labour along keklem kedam nangma, mo aphrang kosonsi ilitum labangso akam keklem pen ale kelongji ma puke Central Committee pen ta pini an than pajir ponlo. Lasi laso lama putha ke neli pading dam mo-elo, lasi la-an than pensi lam rip chelo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.